أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Save štar buča lola amendar o Allah kana nasvava? Kana nasvavol o verniko hem i vjernica, o Allah bičhalol štar melačora per pajni nasvavon. Jekh katar gola melačora o Allah naredil lese te lol lesi snaga, zuralipe. Gova melači lol lesi snaga hem čerol le kret slabo, nemoćno. E o dujto melačese o Allah naredil te lol lestar o ukus e hamaso, te na osetil o ukus e hamasko. E trito melačese naredil te lol lestar o nuri andar lesi ftira, čerdol galbeno po muj. E štarto melačese o Allah naredil te lol sa lese haramora, te avol kret čisto katare haramora. Kana manđol o Allah te iril lesko sastipe, naredil e melačese te iril lesi snaga kaj lija lestar. Naredil e dujto melačese te iril lesko ukus e hamasko kaj lija lestar. Naredil e trito melačese te iril lesko nuri kaj lija lestar. E štarto melačese ni naredil te iril lese džunahora. O melači skrušeno čerol sežda e Allahese subhanehu ve teala. Hem ka vaćarol: O muro Gospodari, sam štar džene ančiri naredba. Hem naredisardan trine melačenđe te irin gova so lije katar gova nasvalo. Manđe ni naredisardan te iriv lese džunahora kaj lijem lestar. O Allah ka vaćarol: Muro čast ni dozvolil hem najlačhe te iriv lese džunahora. Se mučisardem le nasvalimasa. O melači ka vaćarol: O muro Gospodari, so te ćerav e džunahenca? A o uzvišeno Gospodari ka vaćarol: Dža hem čhud len ano more. O melači ka džal hem ka čhudol len ano more. O hadisi si sahih.